Belbari RD Block Amchini Bishing Khobja Gopai Parani Chakra Rock Hangrai Nok Tanglaikha Tabuni Cherok Baksha Baksha Shia Obono Chitini Mukumurok no Kawinarak ni Bagi Shaimanina ni Bagi no Kami Amchini Cherok Hangrai Nok Tamono hin Hangrai Tongmani Tamono hin Abono Shaimanina Bagino O Gopai Parani Umor Chakra Rock Borok Chukabra Lai Narara Lai Borok Hangrai Nok Tanglaikha Aro umar chakra rok simino aro taike bo shikla rok bo kwrwi tabukni cherai rok o mukumu rok no narok thoni situn taibo kaham ke saimanta thani no gupai parani o umar chakra rok borok hanglai nok tangnani chenglai taklai bisini obo belbari blok ardi blok khobjak tai gupai para hanjago oroni okara sakara rok nahari belai kana khatung khajani bisingo garing tanglai tong nahari borok se garing tanglaio tai chare rok khe tanglia tabo mobile be mang edit tongma kha aboni bagui bora bori serok se belai khena tong jagoi borok se garing tangsa norok khe taklai de puila garing tanglai taklai puila agi taman tanglia taklai tangma kha tamani taklai tanglai tanglai mani ke obo khe ki sikla rok to tong nang dolo khe sikla kroi sikla rok kroi kajak rok borjak rok ta kajak borjak simila tonglai ro angke obo khe sudu bura rok simino tanglaio bura rok siminta sap tanglai sagadi oro 4 jona tongta tabu tini tanglai tini jeng kaham ke tonglai manta o para khe bo para gopai gopai parani je okara sakara rok tabu tanglai huma kokta ni se okara bura tai bo tongoro garing tangchini okara to kumui masa tongo ni kumui masa no botang ta ro ngatai ora sikla rok krinya nong sikla krai agi ro nok ta tanglai kha agi serai prusung tangkha ta kha tanglai ya okara burangai ko ta kalain simi chenglai phikata ke burangai agi ro ta tanglai kha tabu no pula angke je tanglai mane tini da pula no tanglai tini pula kano simi taklai pikini salai nyai angke beri besar oke beri sir oke to tong nong lagi abo tora tong ya abo to saime ya ko tak sak jora tubo tanglai gara kha to tanglai gara khata angke taklai nya pula nong ni obo bora rok tanglai mane taklai pula loko nai ma khana hari bora rok sabu khatong khaja omo hangrai nyok nong nabla hangrai nok oma no pikini salai nyai oro abo pikini salai nyai ta boyas korta sikla masang kere sikla bebang kaja suk manjak se suk manja nang suk da mangkha ma suk si sikla long tongkha suk manja ro itu juti wan kan da kha baka bobo da suk manja bo to maya ko bo suk kaja ka bo bingung katam sabo bo khe musiram ke sinwa ko paparane musiram ke sinna go paparane musiram debroma do ke no pi tanglai mo tanglai ke awaron tanglai ke na awaron no do ঠিক আছে এখন garing tamo bahing jaka garing taman da belai ham jaka omo to tini pura rok satango bora ram tong tini engke celai khatang tanglai asa sarai rok borok warok tana chele jago bo para omo garing tanglai mani gopai para engke tambage asu pura batanglai khebe hangrani pikiri tana tah na melanji no engke omo celai rok khatang tangi asa sarai rok warok tana chele jago borok bero rok khana rengya ngo pura rok je chengna agi pura rok tang agi botango agi tango che sao che mo sai pai lekha engke taklai te se tanglai ukha taklai te se tanglai ukata sema no ta tanglai se pura rok gari samalo tanglai dia engke taklai tanglai yo mi changlai ukata taklai belai pura nongma ma bahai da bora nang taham ko tanglaro engke bursi rok khatanya bursi rok ke sana pursim phaisina songna ke songna ko bursi rok songnai bora rok khatang
sini dan aja borok sana putar sini aja. Nara ralai khasa tini garing tangnane tamni garing hangrai tabung ni sarai rok tangai tangye noro bura rok asu bura rok ma tanglai khebo tabung sererok tangmaya garing tangai tangmali ya sab ya engke norok jodi se tabuk tangai phunuka ulo ke sabo tangai se norok thei thaka ka norok to salchale theinyai hai borok chikin nara khaba nara thungta engke tu norok tabuk ni sarai rok khorok sapon tangya tangya tabung sererok engke jeng simi tanglayu norok tabuk sabo tanglai khasa nongobo jeng sinoro hoi jona tongo ma sarai rok to tong nong dolo sererok keroi engke bura rok mama bura ro mamangta oh engke borok baksa sererok nai phayo sikina bagoi engke borok tara tangno saime khali rogo jeng to rongjak agini borok haiba agini sisiri narna bagai nok narna bagoi jeng ma tanglaicha engke omsu boyas bura nor to sukda ma khana o ma sokba sikla jeng tongha suk mari lagati nor gari ma tango unin tangnai mule engke agini sisiri narna bagai siri siti narnan bagoi gari tanglai jata garing ma tanglai nyacha gari tangai tam khalanyai hai iko pikini chalanyai tong thok tonglai nyai aba khaicha kenin logi ketam sab sabo obo khoto kumui bosun se tango nungbo da gari ta hai tam ta yang ni to buwa se kari kha buah keri thama tang ne mle engke tentu Sarai- mana rang nai sarai rok he sarai rok tang yep engke no lok thekyan ka tai satam nong to aing odek se thang tong kha odek thang tang perang tai perang klang na ai ki angke agi rogo ta tangja khawbo hai gari ro aji chung ta tong phur ka tang ja bo tabuk he ta ba tang je sai pa bo tabuk rogo ta tangja agi rogo sarai rok jeng tangkhagi sarai rok se ta tangkha jeng serai phon chima jeng kha tang phajang no engke tabung tabuk ni khaba tang nai kericha engke norong ma tangja kha jeng no ma tang khata obo khabo para obo no gopai dai gopinat no ma kalai sinai le engke tam hun ke sini abo gupai engke sini jak tam sin yang nai o tam ni sini jak asal gopai hinga joto ni sini wo gupai phano bo area am sai rok lai belbari belbari ni yang gupai engke bebang sini wo engke engke oro garing tanglai tong khata no garing tanglai bagai omo nara baja tangnai nara baca nara rawoi tanglanya te bera nani nukhong halam nani aping hata